nii , tere tulemast jälle vaatama järjekordset episoodi saatest Elusama elukeskkonna poole . Madis Vasser , Henri Holzmeier , Eesti Roheline Liikumine . Räägime iga õhtu , iga reede keskkonnateemadel . aga järjest rohkem mulle tundub , et see on saade , tuleb ümber nimetada Õlisema õlikeskkonna poole , sest lihtsalt trügivad järjest sisse igasugused õliga seotud teemad . Hei , no õli ajab meie rattad ringi käima siin planeedi peal praegu ja juba mitukümmend aastat teeb seda . kurat , otsa hakkab lõppema see . ja proovime teha siis täna eriti õlitatult niimoodi , et me ei lõika seda klippi pärast enam pooleks , vaid me laseme tervenisti , vaatame , kui hästi õnnestub ja kui palju muud jama sinna vahele tuleb , et siis saab olla vahetum . aga ja  üks suht värske uudis , nüüd me salvestame seda reedeti , oli Tartust , kus on Vabaduse puiestee ja selleks suveks Tartu linn mõtles , et teeks siukse ägeda asja . et kuna oli plaanitud niikuinii , et Tartus Vabaduse puiesteel on hästi palju suveüritusi juunikuus , või siis juulikuus ? juulikuus . läbi suve . jah , aga eriti juulikuus . et siis võiks ju panna vahepeal ka tänava kinni , et mis seal tekitada segadust ja tekkis idee , sündis , et teeks autovabaduse puiestee . ja nüüd nad on selle ideega täiesti välja tulnud ja on suurt kiitust leidnud ja on suurt laitust leidnud . mina tean sellest nii palju , et ma käisin mingisugusel kaasamisüritusel , mis toimus mitu kuud tagasi , kus see idee käidi välja . Pakkusime oma poolt ka sisendit , sest tegelikult see on ju mõistlik , et kesklinn võiks olla rohkem jalakäijatele , kuigi ta juba täna Tartus on . mis tundeid sul tekitas , sina kui oled kesklinnas iga päev peaaegu protestimas käia ? no keskkonnaaktivistina tekitas see kindlasti väga soojasi tundeid . eelkõige sellepärast , et see on nagu konkreetne muutus , see annab nagu inimestele võimaluse vaadata , et ohoo , äkki me ei peagi igal pool kogu aeg autosid kasutama . et see nagu test tundus väga positiivne . muidugi , eks väga ilus on vaadata seda linnavalitsuse julgust , et selline asi teoks tehakse , et kindlasti võib seal mingeid ohte olla , et meile kaubandus hakkab teistmoodi toimima , autod ei sõida sealtpoolt enam nii palju . kesklinna kaubamaja võib-olla jääb klientidest ilma kuskile maale . et need ohud on ka küll , aga noh , esmalt meil küll , ma tunnen nagu väga vahva , et selline asi tehakse . see on tavaliselt see , mida me näeme ju mitmel pool , kui on , keegi tuleb uue ja julge ideega , siis öeldakse , et ei sobi , sest on kuidagi hästi-hästi negatiivne . et alati vaadatakse lühiajalist mõju , et mis see lühiajaline mõju on ja see tõesti ongi , et esimesel päeval sul on väike segadus võib-olla autojuhtide seas , aga pikema aja jooksul , võib-olla selle kuu aja jooksul , need autojuhid ka jõuavad jala sinna tänavale ja avastavad , et kuulge , et ülimõistlik , sa saad minna kesklinnast pidurdamatult nagu jõeni , ilma et sa vahepeal peaksid vaatama , ega sa auto alla ei jää . et me täna nagu ei adu seda vabadust , mis sellega tekib . et see on see , mis on võib-olla huvitav , et inimesed prooviksid  ja see vabadus . aga teine asi , mis mulle väga meeldib , on see kogukonna mõte , mis selle ideega kaasas käib , et tänasel päeval , kui me käime Tartus linnas ringi , siis alati on üks või teine ettevõte , kus nagu inimesed tšillivad , on , eks ju , Kennis on üks kogukond , Krooksus on võib-olla teine kogukond , aga et kesklinnas saab olla selline nagu ala , kuhu , ma ei tea , iga artist võib tulla esinema ja kus nagu inimesed kõigist linna osadest saavad chillida ilma nagu mingisuguse grupi mentaliteediga umbes , et mis tüüpi inimesed seal käivad . ma arvan , et see võib väga lahe olla selles mõttes , et see aitab inimestel nagu teineteist leida ja teineteisega ühenduda seal alal , mis justkui oli lihtsalt autode päralt , aga nüüd on järsku kõigi igasugu erinevate inimeste päralt . muidugi ka kriitilised hääled on olnud meedias kajastatud , et Tartu Postimehe peatoimetaja ütles , et see on ikkagi ajuvabaduse puiestee . et kuidas siis niimoodi , et nüüd hakatakse inimeste harjunud mustreid muutma ja tegelikult on ju lahendus hoopis elektriautod , mitte üldse autosid omada .
seal on kindlasti võimalik nüüd debateerida, see on tore, et see vestlus läks käima, aga nagu me vaatame mõjal maailmas ringi, siis kõige nagu eesrindikumad on ikkagi linnad, mis saavad aru, et kesklinn ei ole autode koht, eriti Tartu, kus on nii pisikene see kesklinn niigi, et kui sealt ka tõmmata veel nagu see väga lai autotee läbi nagu praegu on, siis tõesti sa nagu sa ei saa aru selle väärtusest enne, kui sa oled korra proovinud teistpidi. Et ma loodan, et see kuu aega, mis tuleb juulis, et linnased kasutavad seda maksimaalselt ära ja ma arvan, et me ise rohelises liikumises ka üritame leida mingi võimalus, et seal paar koosolekut pidama, sest seal pidi olema koosolekualasid. Mina soovitsen ehitada sinna ka siuksest skeiditavat mööblit, et sa saad istuda seal, aga sa saad ka seal trikke teha. Et täna on noored surutud Tähtvere kuhugi spordiparki linna ääres, kuigi see, mis nad teevad, on väga kraatsiline ja see peaks olema nagu linlastele silme all, sest see on tegelikult väga mõnus äge vaadata, kuidas noored ennast arendavad sportlikult ja keset linna, see on kindlasti ohutum kui kuskil tühermaal seal praegu. Jaa, kriitika on loomulik osa, mis käib muutustega kaasas. Ma aru saada, et muutused toimuvad, katsetame uusi lahendusi linnana ja see sobib väga hästi kokku sellega, et Tartu on ju 2024 aastal Euroopa kultuuripealinn alateemaga ellujäämise kunstid, Arts of Survival. Et kui me päriselt võtame keskkonna teemasid tõsiselt, siis me peame vaatama sügavamale kui see, et okei, lähme lihtsalt elektrirekkaga kesklinna. Ei, me ei lähe üldse rekkaga kesklinna. Et see on nagu järgmine tasand, nii et võib-olla see kasvab välja siukene asi. Äkki kuu ajaga tekib siuk harjumus, et inimesed harjuvad sellega, et ongi normaalne, et sa saad jalutada Emajõe äärde ilma foorideta ja see rajab nagu võimaluse siukseks püsivamaks muutuseks, et kesklinn muutukski päriselt nagu siukseks vaikseks ja heitkaasi vabamaks piirkonnaks, sest Tartus on niimoodi, et see Emajõe org tegelikult tõmmab kõik heitkaasid endasse ja hoiab neid seal. Kõik jääb kinni. Ja muidugi, kui sa oled ise autos, siis on muidugi mugav läbi puhiseda, aga kui sa oled jalakäija või jalgrattur, siis sa oled seal kõige sees ja imad selle kõik endale sisse. Ja, sellised väikesed muutused näitavad, et äkki on ka tulevikus suuremad muutused, laiemad muutused võimalikud, mitte et ei pea ainult elektriautode või elektrirekadega olukorda justkui lahendama või leevendama siis, et ja tea, äkki võime ühel päeval Tartu kesklinnas kasvatada unapuid või kasvatada kirsse või kasvatada porgandeid, sedasi, et kes tahab ja läheb, võtab sealt porgandi maast. Kasvatada see võunu juba praegu, aga lihtsalt süüa ei soovitaks, sest ja, seal vabaduse puiest ei ole mingi väike kitserada, see on ikkagi, mis seal on neljarealine vähemalt kui mitte kuuerealine. Ta on jah, sõlme kohtades ikka jah, 4+4. Jah, selles mõttes küll. Selline, et tervisliku toitu veel kesklinnas kasvatada, sinna on veel aega minna. Samas on ka linnu, kus me näeme maailmast, et see on võimalik. Et saab küll toiduaedasi keset linna teha, näiteks nagu Seattleis. Aga... See on natuke naljakas, et seal vastu lauses öeldakse ka, et jalakäijatel on juba niigi palju ruumi, et miks peab veel olema. Et see näge, et Tartu on juba eesrindlik, aga nagu sellega võiks minna veel edasi. Nagu me võiks olla kõige parem linn maailmas, kus jalakeel on käia, et miks peab olema selline poolkõva, et mingi lõpuni sellega. Hiljuti oli üks webinar, kus ma sain ka esineda ja just nagu roheliste linnade teemal, siis ma näitasin, kui sa vaatad Tartut nagu mingi aerofoto pealt või droonikaadri pealt, siis ta on juba praegu väga-väga roheline, mis on väga äge, aga et ärme nüüd jää nagu puhkama selle väikse edumaa peale, et lähme edasi ja oleme see kõige rohelisem. Mis viib meid selle teise nädala artiklini, mis ka räägib imbumisest ja rohelisest kohast, aga ka õlist või diislist.
Ja see räägib Venema põhjarannikust. Lühidalt president Putin Venemaal kehtestas eriolukorra polaarjoone tagaasuvas Norilski regioonis, kuna sealsest soojuselektrijaamast lekkis eelmisel nädalal umbes 20 000 tonni diislikütust, millest suur osa jõudis ka kohaliku jõkke. Selline olukord juhtus. Esimese hooga muidugi kohalik ettevõte, kelle diislitünn see oli, ütlesid, et katsume kinni vaata, et juhtumisega kõik sellest teadma ei pea. Olukord siis arenes niimoodi, mitte diislit kinni matma, vaid kogu olukorda kinni matma. Ja olukord, et meie ei ole sellest diis midagi näinud, kuulnud näinud, et kuidas see sinna. Aga noh, kuna reostus oli nii massiivne, siis kohalikest allikatest jõudis see keskkonnakaitsjateni ja keskkonnakaitsjatest World Wildlife Fundi Venema halus siis nende esindajatelt jõudis see ka riigi keskkonnaorganisatsioonidele, kus maalt siis jõudis see riigi juhtideni ja koha peal eriolukord välja kuulutati. Prooviti põhimõtteliselt kinni mätsida. Õnneks ei õnnestunud. Praegu on mitme saja inimesega koristusbrigaad seda olukorda likvideerimas või siis eelkõige ohjamas, et see diisel, mis vee pinnale jääb ja jääst allapoolu ei liiguks. See on erakordselt keeruline maastik, kus üldse siuks asju teha, sest see on ikkagi see kuskil Arktika ringi sees üsna polaaraladel juba ja eks nad siis üritavad, aga jah, see on kindlasti suur tragika. Mina lugesin seda ka, aga ma kohe hakkasin nagu mõtlema palju laiemat pilti kui see, et see nüüd üks suur mahuti seal järgi andis. Et kindlasti on hea saada teada, miks ta järgi andis või mis see põhjus on. Aga ma pakun, et see põhjus on lihtsalt see, et taristu hakkab väsima järgi mööda, et kõik need veidrad asjad, mida me igal pool maailmas hoiame tünnides ja punkrites ja kuskil peidus, et see ei hakkaks lekkima, et kõik see taristu seal ümber nagu tasapisi niimoodi laguneb ja need kõik see püsti pandud suure fossiilkütuste peo ajal ja nüüd, kus me peame hakkama liikuma palju hajusama energia poole, siis neid samu suuri asju püsti hoida, see läheb ritsid keeruliseks ja võibolla ei olegi võimalik. Et me hakkame ilmselt nägema neid nurjumisi veel ja veel. See on, tuli meelde siukene budistlik õpetussõna, et kõik on püsitu, mis tähendab, et mingi asi, ükski asi ei ole püsiv, mis tähendab, et õppejõud ülikoolis näitas, et näed, siin on mingisugune pult, et nüüd ma näitan seda uuesti, aga see ei ole enam sama pult, see on pult, mis on natukene vahepeal lagunenud, niimoodi mõni aatom on sealt murenend ja nii edasi ja see asi toimub kogu aeg või termodünaamikas öeldakse, et entroopia kogu aeg suureneb, et kõik asjad, mis sa teed, kohe hakkavad lagunema ja ajavikunad lagunevad ära, nii et võibolla see oli üks põhjus, miks asi Venemaal praegu niimoodi hapuks läks väga, väga lollisti, lollis kohas, lollil ajal. Et lihtsalt mingil hetkel teras annab ka järgi. Jah, kõik on püsitu lagunes seal terasetünn. Muidugi küsimus on ka selles, et mis asi on see, mis parasjagu laguneb. Kui me räägime puit majast või päikesepaneelidest, siis need palgid majaseinas võivad laguneda 100 aastat, 200 aastat, võibolla katus 200 aastat pärast palgid maast lagunevad, siis sellest looduses ei iseenesest ei juhtu midagi. Küll aga kui tegu on nagu diislikütusega ja see keskkonda jõuab, siis on olemegi täna olukorras, kus on üks jõgi, mille elustik ei tõenäoliselt ei taastu järgmise 50 aasta jooksul, on üks piirkond, mille põhjavesi on tikutud, kes kurat teab, kui kauaks ajaks. Ja sellised
asjad ka tõnekord kaasnevad, kui me kasutame nii-öelda sellised sünteetilisi asju, mis looduskeskkonnaga alati kaasas loomulikus ringes ei esine, siis võibolla nii on okei öelda. Ma mainin, et sinu mikrofonis ka lagunes vahepeal ära, sellel kohe heli muutus poole pealt, poole jutu pealt. No, nüüd tuli tagasi. Oh, tuli tagasi. Ja teine asi oli seoses sellega, et jah, et oluline on vaadata, et milleks mingid asjad lagunevad, et tõesti ka need palkmajad, mis mul siin ligi läheduses on, et see nagu ilus vaadata, et lihtsalt mädanevad ära ja siis on nad lihtsalt muld uuesti. Aga samas hiljuti käisin Tartu vahel ringi, siis seal oli üks maja, mida oli üritatud ise natukene vist parandada, kuidagi renoveerida ja siis olid see penoplastist mingisugused soojustus seal kuidagi väga kehvasti pandud, nii et terve õu oli seda puru täis. Ja see on see, mis meid ka ootab ees, nagu, et need kõik soojustatud majad, kui need on soojustatud see väga kunstliku materjaliga, siis varsti meil hakkab sadama lund, aga see ei ole nagu bioloogiline lumi, see on või siukene nagu looduslik lumi, see on plastik lumi. Sest need asjad on olemas ja need lagunevad ja ühel hetkel sa ei jõua enam neid kokku lappida, nii et need lagunevadki sulle mõnusaks niimoodi puruks. Jah, uued penoplast soojustusega ja krohviseinaga majad pidavad sellise 30 või 40 aastat kestma enne kui neid uuesti lappima peab hakkama. Seal juures, kus me maal elame, siis seal nagu puitpalk on seinas, mis ta on tänaseks on 100 aastat vana ja nüüd kui uus katus peale saida, võib 100 aastat veel kesta seal seinas. Jah, ja see ongi üks argument või kriitika, mida saab pilduda ka tuumatööstuse vastu, et kui nad ütlevad, et ärge muretsege, et meil on järgmine 2000 aastat on need heitmed nüüd mõnusasti tünni sees peidus, siis see tünn ei pea vastu nii kaua, saate aru. Et siis on lahenduseks ka see, okei, aga siis me paneme nad, matame maa alla ja valame betooni sisse, et äkki siis on korras, on ju. Aga vaadaks, see maapind ei ole ka nagu päris paigal. Et seal lõpuks nagu päeval lõpus sa pead tegelema sellega, et sul on mingisugune eriti radioaktiivne plöga, mis lihtsalt, see ei olegi midagi teha. Lootus on, et sa kunagi põletad mingis teises reaktoris ära, aga see lootus on alati 20 aasta kaugusel. See viib järjest tagasi selle mõtte, et aine ringlus, nagu on see loomulik ring ja kui me teeme asju, mis sellest loomulikust ringist osaks ei ole, siis mõistlik oleks leida nagu lahendused, et kuidas need uuesti lõpuks loomuliku ringi osaks saaks niimoodi, et keskkonnale ja venesele kahvedeeks, kui sellised protsessi meil leidatud ei ole, võibolla ongi mõistlik suuraan sinna maale jätta veel mõneks saaks. Võibolla, aga siit siis tulles teiste maavaradeni, et ikkagi ei saa mööda, oleme üritanud paarge minutit siin vältida teemat, aga siiski Eesti Energia uus õlitehas, see on jälle olnud meedias see nädal ja hoopis huvitava nurga alt, et 90 avaliku elu tegelast ja kultuuri inimest kirjutasid ka siis siukse palve Vabariigi valitsusele, et palun peatage selle õlitehase ehitusotsus ja pange see raha Ida-Virumaa arendamiseks kuskil muul suunal, et ideid ju on ja paljud neist perspektiivikamad kui õidehas, et palun tehke nii, sest nii on õige ja õiglane ka tulevaste põlvade jaoks. Ja sama sisuga oli ka rahvaalgatus, kuhu saab panna allkirju veel mõnda aega ja äkki olete teie need õnnelikud, kes jõuavad selle esimese tuhande sisse. Ja see sellemus on väga lahe, et õlitehaste teema on järjest nagu mulle tundub, et kogumas sellist laiemat avaliku fooni, et kui vaatasin seda rahvaalgatuse petitsiooni, siis see oli nagu okei, aga need autorid ma ei teagi nagu kuskilt, et ma olen mingi keskkonnaaktivist, eks, et see on nagu mingi keskkonnateema, aga näe ei olegi, näe on teisi inimesi ka, kes täitsa soovivad, et me Eestis katsuks jätkusuutlikult majandada ja see on nagu väga südantsoojendav, et
Jah, et ma kuulesin Kuku raadio intervjuud nende eestvedajate ka, siis nad ütlesid, et miks me kirjutasime selle kirja oli sellepärast, et nagu nende jaoks oli ka ilm selge, et see tehas ei saa midagi nagu head tuua Eesti riigile ja rahvale, aga nad ei leidnud kuskilt siukest kirja, mida allkirjastada, seega nad pidid ise tegema, et mis on ka nagu siukene eluõppetund, et tõesti, kui sa näed kuskil viga laita, siis tule ja aita või tee see asi ära, et ei olnudki nii raske, et nad ongi kunstnikud ja loomeinimesed, aga nagu paar õhtud googeldamist ja saad aru juba, et okei, et siin on nagu nii palju küsitavusi, millel ei ole vastuseid riigi poolt täna antud, aga plaaniga minnaks edasi. Jaa. See avalike kirjadega tuleb muidugi meelda, et kliima noorte ja muidugi paljude teiste noorte ühendustega kirjutasime ka 2 kuud tagasi, nüüd rohkem kui 2 kuud tagasi kirja Vabariigi valitsusele. Et umbes sarnase nagu see 90 kirja, et palun võtame selle investeeringu tagasi, paneme selle kuhugi mujale mõistlikumatesse allikatesse. Näe, siin on rida täitsa loogilistest argumentist, miks seda teha. Pean kurbusega tõdema, et me ei ole veel vastust saanud. Kui saame, anname teada. Aga noh, samas on jällegi tore, et need inimesed, kellega me kirjutasime, ka nemad leiavad, et ega see kiri, see ei saa ainuke asi olla, mida nüüd teha. Vaatame, mis välja koorub. Praegu võib-olla väga palju spoilida ei saa. Jah, tõesti. Aga kuna meil on siukene diskussioon käib, nagu Eesti Energiaga soovis, et diskussioon käiks, siis nüüd on ka Keemiatööstuse liit on ka teinud siukse artikli, kus nemad siis ütlevad, et see kõik on alatu vale, et tegelikult ju meie heitmed on vähenenud ja nad alati rõhutavad, et meie heitmed Eesti pinnal tehtud heitmed, need vähenevad ja ei vaadata üldse seda laiemat pilti on ja mis on pigem nende tehas kritiseerijate põhiargument, et palun teeme silmad tahti ja vaatame, kuhu see õli läheb ka. Et on huvitav näha, et keemiatööstus ütleb, et tehased on meie omad, aga see tünn, mille sees on õli, et see on kõige teise oma. Kohe, kui see tuleb sealt liinilt maha, mingi tünn on siin. Mis asi see on? Viige ära. See on kellegi teise tünn on siin. Et kus see nagu, kuidas see töötab? Ja teine asi, mis nad toovad välja seal artiklis, on see, et seda tuuakse tihti välja, et põlevkivisektor annab 4% Eesti majandusse, siis sisemajanduse kogutoodangut. Ja see on minu teada 2018 number. Ja siis nad toovad samast lauses umbes välja, et ja me oleme oma heitmeid vähendanud 22%. See on nüüd 2019 number. Ja kui me teame, et need kaks asja on väga tugevalt seotud, et kui sul heitmed on vähem, siis majanduskasv on ka väiksem, siis nagu me võime rääkida 2018 heitmetest ja majandusnumbrist, võime rääkida 2019 majandusest ja heitmetest, aga me ei saa rääkida nagu ühest ja teisest. Nagu. See on hästi osav, see on siukene, ma tundsin ennast nii pestuna pärast seda, hästi roheline olin, aga see ei ole kahjuks või õnneks see päris maailm. Nii et siuksed peened, siuksed hästi stiilsed eeldused on sisse libistatud. Ja kolmandaks ma pean ütlema selle ka ära, et heidetakse ette, et keskkonnakaitsed on emotsionaalsed ja ei ole faktipõhised, aga see artikkel, kus nad seda ette heidavad, on ise väga emotsionaalne ja pole üldse faktipõhine. Et siis ma olin ka segaduses, et mis ma nüüd siis teen. Must on valge. No see, sellest on küll natuke kahju, et no, see debatt võiks olla eks ju faktipõhine ja ei teid välja toodud konkreetseid. Mis see siis probleem on nende keskkonnakaitsjatega? Ja siin tuleb meelde see Ameerikast algust saanud liikumine, et alternatiivsed faktid. Et saab näidata nii ja naa asju. Ja vastavalt vaatenurgale on kõik võimalik põhjendada lihtsalt, kui objektiivsed ja reaalsusel põhinevad need argumentid on, et ju õli sinna tünni ei jää, kuskil põletatakse see ära, võiksime siis ka seda puudutada või? Siin
siin tänase episoodi aega vaikselt otsa saama, aga nagu kindlasti põnevus jätkub, sest nüüd on see küsimus on ka kohtute lahendada, et mul, miks mul meenus see kohtuteema on, kui ma vaatan praegu enda tausta seda Eesti kaarti, siis mul tundus, et see läheb peaaegu see kahe paperi nagu liite koht läheb see peaaegu Rail Baltica trassi mööda. Ja sellega seoses ju ka oli, ma ei mäletaks eelmine nädal või veidi varem oli uudis, kuidas kohus tühistaski mingisuguse lõigu sellest trassist ära, et see ei olnud nagu vastavalt nõuetele läbi viidud see planeerimine, et on täitsa veel olemas siukene võimalus, et see kõik ongi õigusvastane, ükskõik kui palju siis neid naljakaid fakte sinna puistatakse. Ja see võimalus on olemas ja selle võimaluse realiseerimise nimel me ka töötame. Uudised küll väga põhjalikult ei ole, et mis selle kohtukeissiga siis õlitehase osas saanud on, aga kui tuleb, võime kursis, mine tea, ehk isegi üks õhtu küsime abi, et midagi vahvat korda saata. Kas te olete nagu see nagu Batmani filmis, kus lastakse taevasse seda projektorit, et kui on vaja abi, siis lasete projektoriga pildi taevasse, siis inimesed jooksevad. No lahe oleks olla küll, aga küll siin päris nii ikka ei ole, et need on inimesed ise, kes jooksevad, et meie keskkonna või tulevad päästma, et aga meie keskkonna aktivistid ei ole tead, mis superkangelased, et no, kui me lähme Eesti energia vastu kohtusse justkui, siis sorry, me oleme noored, kes õppivad enne kõike seda, kuidas üks MTÜ toimib ja kuidas eelarvet koostada. et ühtegi Batmani meil päästmas ei ole, aga kui me nagu ise proovime ja katsetame uusi asju, siis võib täitsa lahedad asju välja tulla ja nii mõndagi tehtud saada. Ja, võibolla ma lõpetangi nädala kultuurisoovitusega, et just oli see mina ja kliima veebiseminar kliimanoorte poolt, kus esines Rea Raus ja nii tore on näha, et samal päeval, kui keemiatööstus rajub oma arvamusartiklis, et majandust ju peab kasvatama, kuidas ta aru ei saa, on võimalik nagu tähe webinar, kus ülikooli professor räägib, et see on kõige lollim eesmärkide üldse omada. Et noh, see on ilus ja minu arust põhjendas hästi ära, miks see on loll eesmärk ja kuidas siis sellest eesmärgist nüüd edasi areneda. Jaa, jääme sellega. Mulle see webinar ka väga, väga meeldis. Minu jaoks laiemalt kui üllatus on olnud see, kui palju nagu Eestis on inimesi või et neid üldse on, kes nagu näevad, et jah, et sorry, majanduskasv enam ei toimi. Nagu see on väga cool. Paneme linki, vaadake järgi. Aga teine konkreetne tegevussoovitus õlitehase vastane rahvaalgatus investeeringu vastane allkirjastage. Minut, võibolla 2 minutit, väga lihtne konkreetne samm, mida ära teha elusama elukeskkonna poole liikumiseks. Just, paneme lingi suurelt nooled juurde ja siis nädala pärast võiks juba olla kõik see allkirjastatud ja menetluses. Jaha, nii varakult juba. Täiesti tehtav, elu käib. Pange oma see projekt on nüüd taevasse ja sotsiaalmeedia taevasse. Jah, ühesõnaga nautige ilma ja loodust ja inimesi ja valmistuge autovabaduse puiesteeks, kui te olete Tartus ja kui te Tallinnas, siis ma ei tea, leidke mingisugune autovaba rand kuskil. Seda on küll vähe, aga äkki kuskil leiate. Jaa. Ja muidugi, mis reedetega ka nüüd uuesti tagasi on kliimast legid Toompeal Tallinnas ja Raekoja platsil Tartus kell 2. Autose küll liigub, aga selle eest on võibolla seal lõbused inimesi, kellega koos mõelda, kuidas värskemat õhku luua. Keel kui loota. Nagu ma ütlesin ka kuskil, et 2+
ei ole normaalne, et üritan seda soojenemist hoida ikkagi alla selle, selle piiri ja siit kohalt tšau pakaa. Tšau, vedene.